Malawi Today. Mazolo opambana ndipo muli ndine Sam Banda Junior koma poyamba nayi mitu yake. Bungwe la Center for Social Accountability and Transparency lati kubwezeretsa likulu la makampani ndi nthambi zina za boma sikoyenera pakadali pano. Boma alipempha kuti lichite machawi pokhazikitsa ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Mu nkhani zina, nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka ayipempha kuti ifufuze ntchito yotenga madzi kusalima kubweretsa mzinda wa Lilongwe. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika walamula kuti likulu la nthambi za boma za Malawi Communications Regulatory Authority MACRA, Malawi Housing Corporation, Malawi Electoral Commission komanso Malawi Prison Services zibwerere m'madera omwe zinali m'mbuyomu. Koma bungwe la Center for Social Accountability and Transparency lati ganizoli siloyenera potengera kuti pali zinthu zina zimene boma likadayikapo chidwi chake monga kusowa kwa chakudya m'madera ena a dziko lino. Pemphero Malimba ali ndi nkhani yonse. Kudzera mukalata imene wasainira ndi mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika iwo alamula izi kuti zichitike kuyambira pano pamene boma lili ndi khumbokhumbo loonetsetsa kuti madera onse a dziko lino akukhala ndi chitukuko chofanana cha ntchito za boma. Malinga ndi zomwe Mutharika alamula, bungwe la MACRA, bungwe la MEC komanso bungwe la MHC alamulidwa kuti abwerere mu mzinda wa Blantyre kuchokera mu mzinda wa Lilongwe, ndipo nthambi yoona za ndende ya Malawi Prison Services yalamulidwa kuti ibwerere ku Zomba kuchokeranso ku Lilongwe. Kudzera mulamuloli Mutharika atsindika kuti izi zichitike mkatikati mwa miyezi itatu. Poyankhula pa izi, mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency Awireka Mbwandira ati zomwe achita Mutharika ndi zopereka mafunso pa zolinga za boma pamene dziko lino likumana ndi mavuto osiyanasiyana amene ndi kuphatikiza kusowa chakudya komanso kulowa pansi pa chuma cha dziko lino. Boma pali zinthu zambiri zimene tikanakonda kuti achite osati zimenezi. Chachikulu ndi nkhani ya njala. Pakale kunena kuti anthu ndi okwanira 5 million m'dziko muno ali njala umene ndiye tisakuita kuti njala zimenezi zigwire ntchito kumalo ngati nthambi za bomazi adazisamutsa mkatikati mwa zaka zisanu zapitazi za ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress MCP. Bungwe la MACRA lakhazikitsa ntchito yodziwitsa anthu za ndondomeko yatsopano yolembesanso ma SIM card imene mchingerezi akuyitchula kuti biometric registration, kuti achepetse mchitidwe wa umbanda pa nkhani zokhuza ndalama pa lamya. Mmodzi wa akuluakulu ku MACRA Alimbani Nsapato ati ndondomekoyi ayikhazikitsa kuti ithane ndi vutoli komanso kuzembaisa kwa umwini identity theft komwe kukuchulukira mdziko muno. Zambiri mulipotili la Luwereni Mpasa. Nsapato ati kulembetsa kwatsopano kwa SIM card kuthandiza kulumikiza manambala a foni za m'manja ndi mbiri ya munthu ya ku National Registration Bureau NRB zomwe zithandizire kutetsa umbanda ochitika kudzera m'mafoni. Ndondomeko imeneyi yofuna kulembesa komanso kuti Amalawi apite akafufuze ndi makampani awo amafoni ngati mu system muli information yawo yokwanira. Pachizungu tikuitcha biometric chifukwa kuti tikulumikiza information yomwe ili ndi makampani afoni ndi National Registration Bureau. Choncho tikuwapempha Amalawi kuti apite ku makampani awo amafoni ndi kukapanga verify kapena kukalembesa ngati sanalembese. Akapita kumeneku akajambula chithunzi komanso akadinda chala kuphatikizaponso kupanga scan identity yawo ya national chaunzika cha National Registration. Tikapanga njira ya nyuwani yolembesanso kukhulupirira kuti Amalawi ambiri omwe amagwiritsa ntchito foni azakhala otetezeka. Ndipo mmodzi mwa anthu ochita malonda ku msika wa Limbi Alefa Nyadirani ayamikira MACRA chifukwa cha dongosololi. Kutenga umene udaolandira bwino kumbali ya anthu amene amapanga mabizinesi ting'ono kuti amasunga ndalama zawo kupamba
mwanga dineso ndili ndi umboni wina ananditumizirako message yoti munditumizire kunambala iyi ndrama m'bale wanu ochokera ku Joni kuti muzandiombolera katundu kumbali ngati imeneyo ndi kuti ngati amakla aunikira mbali zonse zofunikira kuti ndrama za anthu zikhale zotetezeka. Pansi pa dongosolo latsopanoli munthu aliyense akuloledwa kulembetsa ma sim card asanu pamene a bizinesi angathe kulembetsa mpaka 13. Ripoti limenelo wawerenga ndi Thomas Kajere ndipo walemba ndi Lowereni Mpasa. Bungwe la Farmers Union of Malawi lapempha boma kuti lichite machawi pa nkhani ya ndondomeko ya zaulimi zotsika mtengo pozindikira kuti mvula yasala pang'ono kuyamba. Mtsogoleri wa bungweli Amane Sinkhata wati amayembekezera kuti nduna ya zaulimi ikhala imodzi mwa adindo oyamba kusankhidwa mu ulamuliro wa Peter Mutharika. Feston Malekeze ali nkhani yonse. President wa dziko lino Peter Mutharika anasankha nduna zitatu, yona za chuma, yona za mabale a dziko lino ndi maiko ena, komanso nduna za nziko. Malinga ndi Ankhata, nzaka zinayi zimene zadusazi ndondomeko ya AIP yakhala ikuyamba mochedwa, komanso si maika zinthu zake pa mbalambanda. Kenaka iwo apempha boma kuti liwonesese kuti ndondomekoyi yakhazikitsidwa mwansanga, komanso njira yosankhira anthu opindula ikuchitika mwachilungamo. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Lazarus Chakwera anati ndondomeko ya chaka chino ya AIP iyamba pa 1 Oktoba zimene sizinachitike, komanso uthenga weniweni ogwirika wa ntchitoyi sukudziwika. Achakwera anayambisanso ndondomeko ya fetereza otsika mtengo wa makalabu umene anthu akugula fetereza pa mtengo wa 90,000 kwacha pathumba. Anafunsidwa ngati ndondomekoyi ndi opindula, Ankhata anati ndondomeko iliyonse imene ikupindulira alimi komanso ikuthandizira kuti zipangizo za ulimi zikhale zotsika mtengo kwa iwo ndi abwino. Poyankhula atalumbirisidwa, mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika anati iwo azaonesesa kuti ndondomeko ya fetereza kapena zipangizo za ulimi ikhale chinthu choyambirira akalowa mboma. Poyankhulapo katswiri wa za ulimi Leonard Chimwaza anagwirizana ndi Ankhata kuti dziko lino limafunikira kukhala ndi nduna za ulimi mwansanga kuti athandizire magawo monga ndondomeko za ulimi. Ndalama za pafupifupi 131 billion kwacha ndi zimene zinayikidwa padera za ndondomeko ya AIP. Sinodi ya Livingstone yakudzera ku nthambi yoona za sukulu za mmera mpoyamba yapempha boma kuti likwaniritse malonjezo omwe idachita lozatukula maphunziro a mmera mpoyamba mdziko muno. Mkulu wa nthambi Mbusa Nancy Chunga wati mwazina chipani cha Democratic Progressive DPP chidalonjeza kuti chizaphunzitsa alezi kuti akhale ndi maphunziro apamwamba ngati njira imodzi yokwezera maphunziro a ana. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira ali nkhani yonse. Achunga anayankhula izi lolemba pomwe nthambi imapereka zotsatira za kafukufuku omwe achita powunikira mamanifesto a zipani zikuluzikulu mdziko muno ngati za DPP, MCP komanso Peoples. Iwo anena kuti chipani cha DPP chidalonjeza kunena kuti chimanga malo a mmera mpoyamba madera osiyanasiyana komanso kuonetsetsa kuti malowa akulumikizidwa ku sukulu za primary mdziko muno komanso aphunzitsi ake akumalandira malipiro pamwezi. Chimodzi chomwe takhala tikulimbana nawo aboma anzathu kuonetsetsa kuti ndalama ayike kuzokwanira kuti masukulu amangidwe. So tikuchiona kuti apa ndipoyambira pabwino kuti tikwina kuti takumakambirana chifukwa analonjeza, ndipo tikungofuna kuti zimene zomwe analonjezazo zioneke m'mabajeti a boma. Mkulu wona chisamaliro cha anthu kumpoto kwa Mala Mzimba Helen Semwaka anavomereza kunena kuti vuto la malo ophunzira ana a mmera mpoyamba ndi vuto lalikulu m'malo ambiri otere. Ndi ma centers ambiri opitirira ma 500 komano out of 500 ma centers amene tili nawo mboma lino amene ali ndi ma structures okhazikika abwino tili nawo 78
oti anamangidwa bwino onena kuti olwana ndotetezedwa. Powunikira za kafukufukuyu, sinodi inanenanso kuti manifesto a MCP adalonjeza tsogolo account yomwe cholinga chake kutukula vana, koma sadati amanga malo ophunzira ana a mmera mpoyamba atatu muwodi iliyonse. Ndipo ku chipani cha Peoples Amalawi akuti chidalonjeza kunena kuti chidzakweza maphunziro a mmera poyamba kuchokera pa 54% kufika pa 60%, komanso kuonetsetsa kunena kuti kombo mali wonse kuli malo a mmera mpoyamba ndi kutukula ntchito za malowa. Ena mwa anthu anali nawo pa mkumano umene amapereka zotsatira za kafukufukuyu anali amabungwe omwe si aboma, akuluakulu aboma, komanso ena kuchokera ku nduna za maphunziro ndi ku nduna ona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo. Bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiative CDED lapempha nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka kuti ifufuze ntchito yotenga madzi kusalima kubweretsa ku Lilongwe. Anamiwa anena izi lolemba pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe komwe amafotokozera za izi. Iwo ati bungweli lili ndi chikhulupiriro kuti pali zina zomwe sizikuyenda bwino maka pa nkhani za ndalama zoyendetsera ntchitoyi zomwe dziko la Malawi linabwereka m'malo mwa kampani kuti liyendetsere ntchitoyi. Anamiwa akufotokoza. Pali mphekesera zoti ndalama zikusembezedwa, pali mphekesera zoti ndalama zimapitisidwa kunja, forex tikuifuna ija, komanso Amalawi sakuwuzidwa kuti kodi ndalama zimene tangongola ndi ntchito imene ilipo zikugwirizana bwanji. Kuli kuphwanya malamulo mwachisanzo tangoganizani forex imene yavutiramo kumayitanisa njerwa kuchokera ku South Africa. Komanso pali kukondera pakati pa anthu ogwira ntchito kunja ndi Amalawi. Mwachisanzo alonda aku Malawi kunoko akumapasidwa 600,000 pa mwezi, pamene alonda ochokera ku South Africa kumapasidwa 4 million. Ndiyeno dziko la Malawi lili ndi malamulo afunika azisatidwa. Komanso ku immigration akuononga kwambiri mwayi wa chinyamata fwa akupereka zikalata zogwirira ntchito kwa anthu akunja kuti azagwire ntchito mwachisanzo ngati yophika komanso yothira mafuta. Ndiye tapempha anduna asopano azachuma kunena kuti nthawi yakwana muyimise contract imene zonse zifufuzidwe. Zikafufuzidwa amene aphwanya malamulo amene sikwazina ndalama zaboma alandire chilango kuma project ipitirire famasa akufunika kwambiri. Ndipo faliza nkhani ku kampani ya Khato a Daniel Mawawa ati sayankhapo pa nkhani titawafunsa. Pamene Amalawi akukonzekera chisangalalo cha anakubala pa 15 Okutobala, akuluakulu la polisi ati akonzeka poonetsetsa kuti chikondwererochi chikhale cha mtendere komanso chopanda ngozi. Nthawi zambiri anthu amapita kukasangalala ndi achibale, makolo komanso anthu ena ku malo osiyanasiyana nthawi ya anakubala. Wachiwiri kwa mneneri wa polisi a Alfred Chimthere wati ayika ndondomeko zoyenera kuti chisangalalochi chikhale chabata. Achimthere akuyankhula ndi mtolankhani wathu Taunga Sabola. Ife apolisi takhutisa chitetezo pa nyengo imene yokumbukira siku la anakubala. Maofisa athu ovala uniform komanso opanda uniform akhala akuyenda zungulira madera onse ziko muno kulimbikitsa chitetezo. Tikhala tikuyenda m'matauni komanso kumidzi kuonetsa kuti palibe mbava ndi umbanda mukuchitika mu nyengo imene. Apolisi athu apansewu road traffic police agwiranso ntchito kuteteza ngozi zapansewu kwa anthu oyenda pansewu. Wonjezerapo tulangiza anthu amene apita ku nyanja kuti avale zovala zoziteteza pa Chingereza amati life jacket kumeneko kupewa ngozi za m'madzi. Kumaliza ife apolisi tikupempha kuti anthu atuze mwachangu akaona china chilichonse kudabwisa kudzera ku polisi yomwe inayo pafupi. Ife apolisi tifune anthu onse makamaka anakubala tsiku la anakubala lopambana ziko. Akuluakulu a bungwe la Global AIDS Interfaith Alliance asindika zakuzipereka kwawo pofikira anthu akumizi m'maboma a Phalombe, Mulanje ndi Mangochi ndi thandizo la chipatala. Mmodzi woyendetsa bungweli a Charles Mulima ati achilimika kuthandiza anthu okhala m'madera kupyolera mu pologalamu yake ya Mobile Health Clinics yomwe imapereka thandizo la zaumoyo kwa anthu omwe ambiri mwa iwo amakhala kutali ndi chipatala. Iwo ayankhula izi pa mwambo wapadera ku Blantyre omwe unakonzedwa kuti uthandizire kupeza ndalama zogulira ambulance
yatsopano. Amulilima akufotokoza. Ndifokonda kwambiri kuti tirakonza kuti pakhale nkhomaliro madzulo ano yokuti titolere ndalama sokuti tigulire ambulance. Tachiona kuti chinthu chopambana kwambiri chifukwa anthu amene tinalerekeza kuti abwera azakhale nawo pamwambo umenewo akwanisa kubwera nozakhala nawo, ndipo akwanisa kuti mwambo umene ukhala wopambana chifukwa tinatha kuona kuti zonse zimene tinakonza kuti zichitike zachitika. Panali presentation imene inachitika yokamba za matenda amene sitipasirana, anti anthu anali ndi chidwi kwambiri kumvesesa za matenda amenewa, anti ambiri anaonesa kuti aphunzirapo ndithu zachilendo zimene samazidziwa. Komanso kupereka presentation imeneyi timafunanso kuwaonekera mapatena athu kuti zina mwa zimene ife tikuchita nazo ntchito ngati Gaia ndi matenda ngati amene wawo amene sitipasirana koma anthu amakhala nawo ndipo akupha kwambiri anthu m'dziko. Mmodzi mwa omwe anatenga nawo mbali pamwambo wa Maria America, omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Rhino Insurance Brokers, ayamikira ntchitoyi. Kampani yathu ya Rhino Insurance Brokers inaona kuti ndikufunika kwambiri kuti tibwere tidzatenge nawo gawo pa zochitika zamatsopano chifukwa kuona imene Gaia ikugwirira ntchito yake. Ikugwirira ntchito bwino kuthandiza amalawi ife koposaposa ikuthandizira anthu onena kuti ndi akumudzi okuti kuthekera kwawo ndikuvuta kuti apange access na health facilities. Kutenga pamene tingafikire makampani ena kuti sanakwanitse kubwera kuona kuti akumatikudzikirake atira kupanga internet ku Gaia maka pachilinga chimene tinabwerera lero chikuti afuna kugula ambulance imene ikatumikire ku Malima Towers, ikatumikira dziko lyathu, ikatumikira makolo athu. Ndiyo makampani ena atengere chitsanzo pene inafita chitira pamene akuna mati mmodzi muli mpaka tiyathandizira ndithu kuti akwanitse chofuna chacho. Akaswiri pa zakusintha kwa nyengo ati ndikofunika kuti dziko lino likhale ndi malamulo oyenera pofuna kuchepetsa ngozi zogwa mwadzidzidzi. Mkulu wa Climate Change and Meteorological Services Dr. Luce Mtiratira anena izi lolemba pamwambo wokumbukira tsiku la zangozi zogwa mwadzidzidzi omwe unachitikira ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Science and Technology MUST. Thomas Kachere ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mukulankhula kwawo, mkulu wona nthambi za nyengo Dr. Luce Mtiratira anatsindika zakufunika kokhala ndi lamulo lomwe lizigwiritsidwa ntchito pofuna kupewa ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ndizoona aditu inde malamulo alipo komanso tikuonanso kuti pali magapu ena amene tikuyeneranso kuti tikonze bwinobwino. Mwachitsanzo tilibe lamulo lokhuzana ndi za nyengo pakali pano. Fati takhala nalo litithandiziranso kuti tizitha kuona kuti kodi ntchito zathu zitigwire bwino bwanji. Monga ngati draft imene ilipo mmene mujamu munayikidwa ndondomeko zabwino ndithu zothandizira even anthu azomangamanga kuti kodi anthu amene wawa agwiritse bwanji ntchito za nyengo zokuti azithandizire kuti zomangamanga zawo zizikhala zolimba. Cholinga chonera kuti ikabwera kandi madzi osefukira kandi chani bridge chaizimabe. Madzi aja kudutsa bridge chandikuima zimene ifeyo tikuyika muchani ndondomeko ngati zimenezi. Mutu wa chaka chino ukutsindika za ubwino opereka thandizo ku ntchito zoteteza kusiyana ndi mbuyo pamene thandizo lochuluka limaperekedwa ngozi zikachitika. Malinga ndi Dr. Isaac Mwalimba omwe amaphunzitsa zokhuza ngozi zogwa mwadzidzidzi pa sukulu ya ukachenjede ya MUST, mwambo unali ufunikira kwambiri. Mwambo mene ndofunika kwambiri kudziko lino chifukwa choti ndi mwambo mene ukutipangisa kuti tidziwe zenizeni zimene kodi anthu angachite bwanji in terms of kuti ngozi zogwa mwadzidzidzi zija tisamadikire kuti zichitike komano tikuyenera kuti tiziwe kuti kodi tita kumapanga zachani before ngozi zogwa mwadzidzidzi zisanachitike. Ndi mwambo umene ukukumbutsa kuti ndi zinthu zingapo zimene tikuyenera tiphunzitse anthu, tikuyenera kuti anthu adziwe kuti mmene kodi amakhala muja mukuyenera kuti apange motani, and tikuyeneranso kuti government idziwe loboma lidziwe kuti kodi mapolisi athu tita kumagwiritsa ntchito motani malingana ndi mmene zilili, chifukwa choti kwambiri kandi mastadi kandi chani zikuonesa kuti kwambiri ife ngati Malawi timaonesesa kwambiri kuti timapereka kandi ndalama kwambiri ngozi zikachitika zimeza olo timazabweresa pamene mwina ngozi zija zachitika pamene paja tikulakwisa
polimbikitsa ntchito zopewera ngozizi. Dziko lino likuyankha mfundo yachitukuko ya namba 13 ya bungwe la United Nations yomwe imalimbikitsa kuti mayiko achitepo kanthu pa nkhani ya kusintha kwa nyengo. Bungwe la Malawi Tourism Council latsindika zakufunika kwakuti mfundo komanso malamulo azokopa alendo azigwirizana bwino kuti zithandize kutukula ntchito zokopa alendo. Mkulu wa nthambi a Memory Momba Kamthuzi anena izi pamene bungweli likuchititsa mwambo wa chionesero wa zokopa alendo mu mzinda wa Blantyre. Zambiri mu lipotili la Thomas Chiraya ndipo wawerenga ndi Thomas Kachere. Akamthunzi ati nthambi zokhudzidwa pa nkhani zokopa alendo zikuyenera kulimbikitsana pa kulongosola za malamulo ndi ndondomeko zogwirizana kuti ntchito zokopa alendo zipite patsogolo. Chaka china chilichonse timakhala ndi theme, and chaka chino timakamba nkhani zokhudzana ndi sustainable transformation, tikakamba nkhani zokhudza zokopa alendo. Inu mukudziwa ntchito zokhudza alendo panopa tikena tiziyang'ananso mbali zina zonena kuti ma-operators aziona kunena kuti kodi akupanga ma-practices otani, best practices ma issues a tourism, kuonanso mwina nkhani zokhudzana ndi eco-tourism, nkhani zokhudzana ndi kugwira ntchito limodzi ndi ma-communities amene ma-establishments osiyanasiyana mu dziko lathu la Malawi kumene ali kuti so ma-communities azipindula, ma-communities azipezanso phindu tikakamba nkhani zokopa alendo. Ndipo mkulu wona za ntchito zokopa alendo ku nduna wa zokopa alendo Anowana Nsongole ati nduna wawo wachilimika kwambiri kulimbikitsa dziko lino kutenga gawo pokusangalala ndi zokopa alendo za mdziko lawo. Tikathokoza zathu MTC ndi mapartners athu amene apanga organize event. Mukudziwa ngati ife nduna zokopa alendo panopo tikuyesa kuti tipange promote tourism kuti Amalawi pawoka aziyendera malo awo komanso azipanga patronises zawo. So panopo zimene tikupanga ku Blantyre sikubweretsa anthu pamodzi kuti so azindikire komanso njira ina yokuphunzitsa anthu kuti kodi tourism imakhala ndi chani. Tourism is about fun, is about kuti anthu azitha kuyendera malo osiyanasiyana komanso ivi ndi kukumana ngati kumeneko kuyang'ana magule athu ndi zonse zimene zimachitika pakati pathu. Mwambo wa patsikuli unasonkhanitsa ogwira ntchito komanso makampani azokopa alendo, magulu azachikhalidwe komanso amalonda ang'onoang'ono amene anasonyeza ntchito zawo. Thomas Kachere kuwerenga ripoti limenelo, ndipo ndi ripoti limenelo tafika kumapeto a nkhani zathu madzulo ano koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Bungwe la Center for Social Accountability and Transparency lati kubwezeretsa likulu la makampani ndi nthambi zina za boma sikoyenera pakadali pano. Boma alipempha kuti lichite machawi pokhazikitsa ndondomeko ya zipangizo za ulimi zosika mtengo. Mu nkhani zina nduna ya zachuma Joseph Mwanambeka ayipempha kuti ifufuze ntchito yotenga madzi kusalima kubweretsa kulilongwe. Mutopeza nkhani izi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa Facebook page tsamba la Time 360 Malawi, X at Time 360 Malawi, komanso pochita dial star 1895# ndi kuchita subscribe ku 1895. Munali ndine Sam Banda Junior, usiku opambana. Mumamvera nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno ku wireless ya Times. Nthawi yakwana. Wireless ya Times bozera pati kupaseni program yathu yosadira. Tikumbusani ine tinanga ndi Sam Banda Junior, tikhale limodzi kuyambira pano mpaka ukafika 12 koloko ndiye tiyendere limodzi musandisiye ndekha. Zabwino tinazo pano